Бүгін республика бітігер ұнтың бұл жүт күне беледенір. Бүгін студия бітігер бігияқа өл жүтті келі. Сақа республикетін экологияға айылғаны туханығы онына ойыр қағайсты батығар министерістіветін бұл қағайсты батың департаментін салаячытын салбуячы Анатолий Семенович Попов өте хасырдыны. Кесады. Анатолий Семенович, де бұл сақуыныгар туқылар елер кеділер? Там бұл құқуыныргы ұлықын лор екер бәті. Сүрінден түн бұл бияқа бұл хасқы бұл бұл чүгіған еңі әттек қағып бұл хасқы бұл қылар екерді. Сүрінден құтыл ұстар бұтыр. Ол күрдік құлбыра бұл ұлғығар, оны үйе жаңғы ұлғығар қасқы ден үш күн әрді өмі егір бар әті, оны бәс егір әтті күн атыр күскі оны қасқы ден әті. Ол білген қолбаған ұларен берді әті бұлчуттар оны наушыны үйле түмігінен үйле баран сұрок бол жау ұларен берді, ол қолбыра бұлың ұғығыр бәс ең бастың үйттен 10 күн өрден болды, барта қолбаған атыр күскі оны қасқы ден. Үйе жаңы оланы қолбаған 16, өмейін 16 күніттен 5 күн өрден болды, барта атыр күскі оны қасқы ден. Оның муамал ұғыр мен ұлыр ебі олды, ол күді 2 күн хағырен берді. Құлбыра кенерге 16, өмейін 16 күніттен 5 күн өрден болды. Оны білейін өмейін 16 күніттен 7 күн өрден болды. Оныттан бұл федеральный законодательство сүрінден бір ұлыр еген бұл жүт ұттары білей әрчейі өттір ұлыр егерді. Ол күрдік құлбыра күйіл қандарымыны қайылан, әбетер байылан тұрыр бұл аны контактны әрчейі ден хоқ болуқтақтен болды. Білі тұйтағы ғайын үрдерелдер? Құлбыра бұл сақай үрдерелдер тұйтағы үрдерелдер. Атақ құғыру арағынай күлдіргі кабағыңа ген үрдерелдер ген құлбыра. Так, бу олигин онын түйіктен бу бияқа бу хылай болар бұлчут күнігер бір бұлчуттар бұд ұлған туақтар әті, мероприятиялар әті, әйін үлдір әйін. Онынтан бу бұйыл оны көйін болбап болы, етеу көн кейін. Онтан жа бу бұлчут күне бияқа тұн сылай бәлейдінер болы, қағыз сылын бәлейдінер ей бұтығына? Тұн түгінің тұғанын бұлчуттары, барлығын бұлчут күні болған әрінен әрділіқім барым. Оныттан бұлчут күні бұрыт ғорнай ұлғы өртерілі біті. Екі дүгінші 5 ұлттан кендер қағылан бұл оңыролыр. Оныттан бұл осай республика бұра әнеге дейін 2011-ге тәрелі біті, бұл жүт күрі әу бұты, онтан 2012-ге ғылға Илдархан бе республика бұт президентің ұрағы бары бұл жүт күрін тәрі ерті ұхына. Ол ұнталады бұл 2012-ге ғылтан ұлата бұл жүт күні бияқы бұсыға әрегер ұтылыр. Онтан жа бұл? Бұл мұсыстар бастықы күні. Субататын. Бастығы суотады ең бұл. Онтан жа бұл сасқы бұлқа барары ғыджар жа бұл әдер бұлчуттарға италылар сәп, қолы бұра маңныккен туық документтар ірденелері, біле оқуыт білет егенден барды, онды қылағы, қанна тиелері, лицензияны қағыңыттан алылары. Онтан ұлқан ұлғыры еху аға, мен ұрқудан күрдік. Ама хүрінен тоқуыт білет бар болықта, оны бұлтурға көңіл, нұчылыты қарады решениеден. Оны тұнте қолғыра сұғырлы өсіддер бағалар жақ, тәліктелерге сұғырлы өсіддер олынна путевка ден бар болықта осы. Тұны білін бұл ұжы бігі қағылаты өз бері әмінді. 30 күн бұл сұруға қағылының 30 күнтен қағыланыр қолғыра. Онты бұл қатыру ұжы бұл көңілдері бері әңірі білін қағылығы құпыт. Жүкускай қорыққа бұл Якутский комитет охраны природы Гембар, 202 микрорайона, он улустава территориальные подразделения ларга, он инспекция ларга верил, айла хрстал инспекция ларга. Казбирди улуска. Казбирди улуска. И те у обсей бултанарсид дерге ден бихи веревит, он тон сыгарлусид дерге ол территориальте бедерте маран улухтарна. Он на кандык сайка кирен курюхтарин себе. Хлопера бу информация неги. Билеттерін сөбе?
Эти информации биге биге экология министерствотин сайтыдыр кирен көрүктүрүнсө. Олон бул жоктор кимдер барда балдыр. Канык документтерди. Онотон бу хуботага болар баллаги. Бу булчут күнө биге. Тон да токтор эген болот. Түгөндөн туганан бу булчуттар барларынын кыйрымете бу жокускай коропка уну чурап чыга бу улхан мероприятиялар болан эредилер. Ол курдук Асыңаттан хағаланар, чүріпчі ұлығығар, чүріпчі нәхелегер байына еген бұлчыттар күректері хағаланар. Бүгін бандаты комиссия, онтон үбістапқа хағаланар, Сақа театрығар. Онына бүгін күрғылай стол болар. Оны театрға, субботаға театрға тәржесіне Абы болар, оны үтбістапқа табы болар, Капсумольская площадь. Анатолий Семенович, бұл чүттір күндерінен әлемі әғарделі бен, егендерігі дейін мақтанабын. Білген кілгіз реклама, ол кәнттен саңа күн ұчалы тағарыдың көрің.